texte kabyè. Yʋlʋmaa naalɛ. Yʋlʋmaa nabɛyɛ naalɛ kɩwɛnɩ tɩya nakɛyɛ taa mbʋ. Payaɣ kʋɖʋm se tɔzɩm, lɛlʋ se alʋʋ. Palakɩ tɔɔnaɣ lɛ, pɛkpɛndɩɣ-wɛ, ɛlɛ pɩɩɖʋ. Wiyi nakʋyʋ paɖʋ asɔnʋʋ mʋtʋ kʋɖɔŋ tɔɔʋ lɛ, pɩyaɣ hʋyɩ pʋdʋ nɛ pʋɖʋ mʋtʋ taa. Pakpaɣ-tʋ nɛ pɛcɛlɩ yʋlʋmaa nɛ asɔnʋʋ kpaɣ pa-ñɩndʋ. Powoni-wɛ mʋtʋ ndʋ nɛ pɔtɔkɩ lɛ, tɔzɩm se: taŋ mʋtʋ ndʋ, ɛbɛ tʋɖɔ sɔnɔ mbʋ? Ɖɩtɔkʋʋ-tʋ yɔ, ɖɩkɩnɩ natʋyʋ yɔ? Peeye alʋʋ cosi se: ɖɩɩnɩ ndʋ, sɔnɔ pihiɣa nɛ pʋɖɔɔ naa nɛ paɖʋ-ɖʋ nɛ pifeli. Pɩla mbʋ nɛ pɔtɔɔ mʋtʋ pahaɣ yalɩ yalɩ nɛ pɛwɛɛ pakʋʋ tanaʋ. Wɩsɩ tɛma nɛ pañalɩ ñaanzɩ lɛ, pañɩnɩɣ asɔnʋʋ ñanaɣ paanaɣ. Pɩkɛdaa lɛ, piyaɣ nakɛyɛ tɔzɩ-wɛ se: wɩsɩ taa piyaɣ hʋyɩ pʋdʋ nɛ pʋɖʋ mʋtʋ taa nɛ pakpaɣ pɛcɛlɩ yʋlʋmaa lɛ, pamʋ-kɛ. Piyaɣ yɔɔdɩ mbʋ lɛ, pʋɖʋ yʋlʋmaa nɩŋgbaaŋ taa colo. Tɔzɩm se: ayayayaya, taŋ, kpaɣ lɛ. Meheyi-ŋ se ɖɩtɔkʋʋ mʋtʋ ndʋ yɔ, ɖɩɩnɩ natʋyʋ. Ŋtɔ se aayɩ. Ŋnɩwa yɔ. Peeye alʋ tɔm se: taŋ, ɖɩtaatasɩ caɣʋ nɛ ɖɩnaɣ kʋñɔŋ mbʋ. Ɖɩtɛzɩ lɩm ɖʋʋ nɛ ɖɩhɛzɩ. Pakʋyaa lɛ, pakpaɣ pa-kpaɖaŋsɩ pɛɖɛɣ lɩm ɖʋʋ. Pɔkɔm patalɩ pɔɔ nɔɔ lɛ, alʋ takɩ tɛtaa nɛ ɛsɛlɩ kaʋ nɛ ɛɖɔkɩ. Alʋ takɩ tɛtaa, ɛsɛlɩ kaʋ nɛ ɛɖʋzɩ lɩm taa cuuu nɛ ɛtɔŋ se: taŋ, macaŋaa ŋcaŋ ŋcaŋ. Ɛyɔɔdɩ mbʋ lɛ, tɔzɩm cɔzɩ ɛ-ɖaʋ kpɛɛɛ. Poluyi kpam nɛ ɛpɔzʋʋ-ɩ se: ŋcaŋaa nɛ anɩ yɔ? Mayʋ siziŋ pana nɛ pʋcɔ. Kalɩyʋ atsatʋ hotabalʋ. À présent, nous allons reprendre le texte et expliquer ça, mieux comprendre le message. Yʋlʋmaa naalɛ, deux aveugles. Yʋlʋmaa nabɛyɛ naalɛ kɛwɛnɩ tɩya nakɛyɛ taa mbʋ. Il y avait deux aveugles comme ça dans une maison. Yʋlʋmaa, c'est le pluriel de yʋlʋm. Yʋlʋmaa, pluriel de yʋlʋm. Yʋlʋm, c'est un aveugle. Yʋlʋmaa, c'est les aveugles. C'est bon? Naalɛ, c'est deux. Tɩya, c'est une maison. Tɩya nakɛyɛ taa, dans une maison. Payaɣ kʋɖʋm se tɔzɩm. On appelle un tɔzɩm. Lɛlʋ se alʋ, l'autre alʋ. Palakɩ tɔɔnaɣ lɛ, lorsqu'on prépare pɛkpɛndɩɣ-wɛ, on les met dans une seule assiette. Ɛlɛ pɩɩɖʋ, mais ce n'est pas beaucoup. Wiyi nakʋyʋ paɖʋ asɔnʋʋ mʋtʋ kʋɖɔŋ tɔɔʋ lɛ, un jour, lorsqu'on a servi la dame qui a un bébé à la maison, celle qui est en maternité, qui allaite, lorsqu'on l'a servi, elle était en train de manger. Puis, pour. C'est là l'enfant a chié et s'est rentré dans la nourriture. On a pris la nourriture de la maman bébé pour remettre aux aveugles et la maman l'a appris pour les aveugles. Lorsqu'on les a amenés, ce plat ou bien cette pâte et ils mangeaient, tɔsem se, tɔsem dit, taŋ, mʋtʋ ndʋ ɛbɛ tʋɖɔ sɔnɔ mbʋ. Il dit, ami, taŋ là c'est ami, taŋ. En kabyè, tu es avec ton ami, tu peux l'appeler taŋ. C'est comme aujourd'hui, dans le langage courant, les gens s'appellent Joe, élément, quelque chose comme ça, voilà. Donc, taŋ là, c'est pour appeler son ami. Donc, il dit, taŋ, mʋtʋ ndʋ, Eh bien, trop son ombre. Tant. Aujourd'hui, la pâte là, pourquoi c'est aussi beaucoup comme ça? On mange ça là. On ne va pas venir entendre quelque chose ici, ça. Payer. Allo c'est là, son ami Allo lui répond. Oh, qu'est-ce qu'on va entendre? Ce ne biya prona n'est pas pufeli. Pufeli là, c'est pour qualifier que, bon, ce n'est pas aussi trop beaucoup, mais c'est un peu beaucoup. Voilà. Donc, c'est parce qu'aujourd'hui, ils ont trouvé que on les a servis et c'est un peu beaucoup. Pelambono, poto moto ne pas yale yale ne, pewe poko tano. Suite à ça, ils ont mangé la pâte et bien rassasié. Yale yale là, c'est pour montrer comment ils ont rassasié tellement. Paha yale yale ne, pewe poko tano. Tano là, c'est les blagues au fait, la causerie. Ils sont en train de causer, ils sont en train de se raconter des histoires. Voilà. Lorsque la journée est finie et on a lavé les assiettes, on cherche l'assiette de la maman, on ne retrouve pas, c'est-à-dire celle qui a l'enfant ou le bébé. Peut-être à un temps donné, Pierre un enfant s'est rappelé et il dit, Woseda, Pierre hui que dans la journée, l'enfant avait chié et s'est rentré dans la nourriture ou bien dans la pâte. N'est pas quoi. On a pris ça à remettre aux aveugles. Les pamouké. Est-ce qu'on a repris l'assiette là chez les aveugles? Lorsque l'enfant a dit ça, c'est tombé dans les oreilles des aveugles. Donc, d'un seul coup, ils ont entendu ce que l'enfant a dit. Tosum c'est. Tosum dit. Aïe, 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 aïe. Et Tosum fait. Aïe, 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 aïe. Tang. Bandole. Il dit, comme on l'avait déjà traduit en haut, il appelle son ami Tang. Prends pour manger ça. Genre, c'est comme lorsqu'on dit, toi-même, il faut voir. Donc, il appelle son ami Tang. Il faut voir maintenant. Mais je t'avais dit, lorsqu'on va manger la pâte là, on ne va rien entendre. Ntose, aïe, tu as dit non. Non, aïe. Maintenant, tu as entendu. Paye, alors, Tomse, c'est là, alors, dit, Tang. Il ne faut pas qu'on reste encore pour souffrir comme ça. Allons-y nous jeter dans la rivière ou dans l'eau et nous allons mourir. Ça serait mieux pour nous. Lorsqu'ils se sont levés, ils ont pris leur bâton et sont partis pour se jeter à l'eau. Lorsqu'ils sont arrivés au bord de la rivière, tata il a pris, Allo a pris, il a tâté par terre prendre un gros caillou et jeté dans l'eau. Et d'un seul coup, il dit, Tang, Madjanga, Tchang, Tchang. Il dit que, Tang, je suis tombé, toi aussi, suis-moi. Donc, ça voudrait dire que le caillou qu'il a jeté, ça fait le bruit là. Donc, c'est lui qui est tombé comme ça, ça. Hein? Et il demande à son ami, ah, moi, je me suis jeté. Toi aussi, il faut te jeter en même temps. Lorsqu'il a dit ça, Tosum a pris son bâton pour tâter tout autour, tout autour. Pour lui quand il tournait son bâton comme ça, ça frappait son ami. Et il lui demande, tu t'es jeté et c'est qui ici? Vous voyez? Donc, l'auteur c'est Sizing Panani Bucho. Maintenant, nous allons encore mieux comprendre le texte à travers quelques questions. La première question. Asonu tong moto to ebe là-bas. Asonu rong moto to ebe là-bas. Lorsque la maman qui a le bébé mangeait, qu'est-ce qui s'est passé? Asonu rong moto to ebe là-bas. C'est bon? Le texte nous dit quoi? Donne déjà la réponse. Asonu rong moto to ebe là-bas. Le texte nous dit, oui, nako baro asonu moto rong to le. Voilà la réponse qui suit. Puis hui bondo ne pour moto da. Voilà la réponse. Voilà. L'autre question. Pejeli yoloma moto le panawe. Pejeli yoloma moto le panawe. Lorsqu'on a remis la pâte aux aveugles, qu'est-ce qu'ils ont vu? Qu'est-ce qu'ils ont vu ou qu'est-ce qu'ils ont constaté? Selon le test, qu'est-ce que les aveugles ont constaté? Ta réponse? Les aveugles ont constaté que la pâte était beaucoup, puisque l'autre a interpellé son ami en lui posant la question, pourquoi aujourd'hui la pâte là est beaucoup comme ça? Si on mange ça, on ne va rien entendre après tout ça. Voilà, donc ils ont constaté que la pâte était beaucoup aujourd'hui. Voilà. À présent, nous allons reprendre une lecture brève du texte et nous allons avancer. Yuluma nale. Yuluma nabe nale kewe ntia na kaida mbo. Baya kurumse tosem leluse alo. Balaka tono le begbendo we. Ele piro. Wi na koyo baro asonu moto kurong to ule biya hui bondone puru moto da. Bakwa done. Pechele yuluma ne asonu kwa panyendo. Ponu e motondo ne botokile tosem se tang motondo ebe turo sonombo. Tudokutu tini tegeni na tuyo. Peye alo juzise. Tini ndo. Soni biya bro nane parurune bifeli. Pelambone. Poto baha yale yale ne pewe paku tano. Wisi temene panyal nyanzile panyina asonu nyana pana. Pageda la pia na kai tosis. Ne kotongse wisi da pia ka hoibundene puru mutu da. Ne bakwa bechele yulumale pamuke. Pia yodumbule puru yuluma ngbang da cholo. Tosimse aye tang bandole. Mihingse tutoku mutunduyo. Tini na tuyo yo. Ntosi ai. Nwayo. Be alo tomse. Tang tida tasi chaune tina kunyongbo. Titezele mndune tihese. Pakuyale pakwa bakwaranse pero lemndu. Pakombatal bonole. Alo takateta esele kau ne oruselem da bu. Ne etongse tang manjanga jang njang. Ayo tombole. Tosum chose erau kwe. Pului kwamne ebo zuisi. Njanga ne aniyo. Mayo. Sizing. Banane pucho.